والصلاة والسلام على رسول الله. Тахан вай вӀашагӀкхетара маӀан фуд аьлча, вай мехка латташ дола бала из дагадеха, Даьла ший духьа сагӀа даккха юрташка наха ла а лайна, цу гӀулакха ший-ший духьа сагӀа Ӏодуллаш дукха дакъа лаьцад, Дала къоабал сагӀа долда сагӀа мел денначунна а, дага мел лаьцачунна а, укх юрта хьа мел веначунна Дала къоабал сагӀа долда. Дала аьннадале, вай дуӀаш дергда, вай латташ дола духьа, мехка латташ дола духьа, балаца а, зуламаца а дӀадаккхар Даьлагара дог доахаш духьа, дуӀаш дергда. Тахан хоза хьавӀашагӀкхийттаб, хоза хьа а баьхкаб, Дала аьннадале. Турхаш баьхкаб, тхьамада венав, боккхий нах баьхкаб, кагий нах баьхкаб духьа, берригаш де юрта мел вола нах хьаарабаьнна, е болх баьб оаха, Дала къоабал сагӀа долда вай хьа мел даьчунна. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, сигалара бала ӀотӀаболабенначул тӀехьагӀа, из бала ӀотӀахачалехьа сагӀа далча, из сагӀа духьалдахе, из бала дӀабехк шод беш санна, къематди даллалца из бала цу меттера меттабалийтац. ХӀана аьлча сагӀа чӀоагӀа да, сагӀеи дуӀеи эггара дикагӀа дола бусалба наьха герз да. Дала къоабал сагӀа долда вай мел денначунна а, дага мел дехачунна а. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай. Ер дагадехачарна Даьла раьза хилва, е болх вӀаштӀехьабаьккхачарна Даьла раьза хилва, е хӀама вӀашагӀтехачарна Даьла раьза хилва, укхаза хьабаьхкачарна Даьла раьза хилва, Дала къоабал сагӀа долда. Укх юртарча наха вӀашагӀ ма техадий е хӀама, ер боккха болх ба, вайна тӀабоагӀаш бола бала юхатохаргболаш, зуламах вай лорадергдолаш, иштта моттиг я-кх укхаза вӀашагӀкхийттар а, вӀашагӀтехар а, лаьрхӀар а. Дала хьакхалла, вокх долаш долча хӀаман зенах, зуламах хургдолаш хӀама, зулам де лаьрхӀа, дагадеха хӀама дац. Ер боккха болх ба, ер сагӀа да, Ачалкхерча наха, кегийча наха а, боккхийча наха а вӀашагӀтеха, вӀаший барт тайна, вайна тӀабоагӀаргбола бала юхатохаргболаш, иштта моттиг я-кх ер лаьрхӀа. Даьла раьза хилва ер дагадехачарна, е болх хьабаьчарна, укхаза къахьегаш боахкача кегийча наха Даьла раьза хилва, Дала сий долда тӀа. Дала вӀашагӀкхетар а, вӀаший барт тоаболба вай, вӀаший дезар, дашар хилда вай, вӀаший дукха дезалда вай, вӀаший эшаш, хьашт долаш хилда вай. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ер боккхача Ачалкхера нах ба, укх юртара нах ба. Даьла ший духьа сагӀа даккха аьнна, дагадеха, барт баьча, гӀулакха арабаьннача имамо, тхьамадо, туркхаша, е болх кегийча наха хьавӀашагӀбеллаб, юртарча наха. Ер сен духьа беллаб аьлча, ер тахан этта йолаш дола хьал, вай республике латташ долаш дола хьал вайна массанена довзаш да. Воккха балеи сагото тӀаара кхерам болаш да. Вай де дезаш дар фуд, кегий нах особенно, боккъала Даьла пайхамара духьа провокаци яхаш йола хӀамаш лелаю. Боккъала Даьла пайхамара духьа аз дехар да тха юртарча нахага, шоай кегийча наха сарахьа цӀагӀа хилийта. Шоай кегийча наха фу леладу хьажийта. Иштта моттиг дехар да са да, вешта дӀахо дар, вай кегий нах воча хӀамах ларлургдолаш, вайна тӀабоагӀаш бола балеи сагото юхатохаргйолаш, Даьла ший духьа даь хӀама да ер. Даьла Элча раьза хилва, ер хьа мел даьчоа, укхаза къа мел хьийгачоа, чӀоагӀа боккха болх ба ер. Дала шийна къоабал сагӀа долда, укх юкъе дакъа мел лаьцачоа. Даьла раьза хилва, Дала дикадар долда вайна, Дала барт цхьа болба вайна. Укх гӀулакха вӀашагӀ мел кхийттачоа Даьла раьза хилва вайна, Элча раьза хилва. Тахан де, мел дийцача кхы ӀотӀатоха деза, ца дезаш деза шортта, хоза къамаьл даьд аха массара. Хоза вӀашагӀкхийтта барт болаш, отташ нах де, дика сагӀа даьд. Барт болаш де, боккхий бараш, кегий бараш, шоай дага болаш. Иштта де, дикадар хургдарий хьо аьнна. ДуӀа даьд, сагӀа деннад де, Дала дикадар долда вайна, вӀашагӀ мел кхийттачоа Даьла раьза хилва массара. Амин. Амин. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. آمين يا الله. آمين. اللهم انصرنا نصر الدين واكفنا بخزي وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الظالمين. Я АллахӀ, хьай къахетамца тха мехка тӀабена болча бала хьай къахетамца дӀаайбелахь. Я АллахӀ, тха мехка зулам деш бола нах тхона юкъера, уж мехка боагӀа бале мехка байталахь, я АллахӀ, иман чу байталахь, я АллахӀ, царна дегӀан хьай кхера лулахь. Я АллахӀ, хьай къахетамца зулам тхона тӀера дӀаайделахь. Тхона беркате болаш бола нах байталахь, хьалха баьнна болаш бола нах, я АллахӀ. Тхона юкъе барт совбаргболаш, эр-безам бергболаш, бусалба наха юкъе цхьоагӀо ергйолаш бола нах байталахь тхона, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьай къахетамца е тха къам, е тха республика, я АллахӀ, йохаергйола хӀама ма дайталахь, я АллахӀ. Деррига хьа кара да-кх, деха аьнна дош дар-кх хьа, цудухьа хьогара дехаш хьа гӀийла мискал айдда тхо, я АллахӀ. اللهم يا الله بحق السماوات والأرض استجب دعاءنا، وبحق فضلك وكرمك ووحدانيتك اللهم استجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتحة. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على آمين. آمين. اللهم آمين. فاتحة. بسم الله.